bun yie benx dongh zuiz-mienh. Ninh heuc yie yiem hnyouv cuotv daaih, Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanc duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, bouh jiex maanc muotc hnangv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dorh-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunh Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Tin-Hungh ceix maanc muotc yaac zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic lungh ndiev mienh cingx jiex daaih. Ziouv Yesu, yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mborqv ong mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv ceix nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz. Zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh zieqv Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih zanc mbui haiz buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic jiex yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou nor, se gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou nyei mienh, yiem naaiv Ging-Sou dongh haaix yiemc fai haaix norm dorngx dongh gorngv taux Yesu Giduc nqaengc jiex se dongh mv yiemc. Haaix yiemc Ging-Sou dongh aqc jiex bun mbuo porv, bun mbuo bieqc hnyouv oc, bun mbuo hoqc taux yaac dongh mv yiemc aqv. Weic naaiv ih hnoi gengh tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo mouz laanh mienh, bun mbuo haih, Tin-Hungh haih koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih juangc jienv hoqc orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu hlo jiex maanc muotc. Yesu hlo jiex maanc muotc yiem wuov Ko^lo^si Sou 1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix koi mbuo nyei Ging-Sou daaih, mbuo maaih jaa-sic wuov deix koi mbuo jaa-sic duqv nyei orqc, mbuo mienh sou wuov deix. Mv baac se gorngv mbuo mangc Janx nyei nzaangc nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv. Liuz nor mbuo mv zuqc koi mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo koi mbuo nyei mienh Ging-Sou fai yiem mbuo nyei Ging-Sou fai yiem mbuo nyei jaa-sic gunv koi duqv nyei orqc hnangv nor. Yesu hlo jiex maanc muotc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv, maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei. Ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv, bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic, bun meih mbuo leih Tin-Hungh go caux ninh zoux nyei win-wangv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv se weic Giduc nyei orv sin zuqc daic, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Mv baac meih mbuo oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx bungx guangc dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se meih mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zungv zunh buangv lungh ndiev bun maanc mienh muangx. Yie, Baulo, yaac zoux kuv fienx nyei bou. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou oc. Hnangv nor, Ziouv Yesu aah, meih za'gengh hlo jiex maanc muotc. Yie mbuo zieqv duqv naaic, yie mbuo baaux nzung gorngv naaic, yie mbuo yaac sienx naaic. Meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc yaac bangc meih ziangh jienv. Meih yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc meih maaih yietc nyeic. Meih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, weic meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, maanc muotc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic sienx kaux meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo gan longx yie mbuo nyei sienx nyei gorn-ndoqv, sienx nyei doz, liepc wuonv yie mbuo nyei gorn-ndoqv, yaac mv dungx bungx guangc dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun yie maaih hnyouv hnamv meih, weic ei jienv meih nyei lingc zoux, yaac hnamv Ziouv nyei mienh, jiu-baang, weic ei jienv Ziouv nyei waac douc doz bun dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, maiv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix zipv Ziouv nyei waac, yaac bun yie buangv hnyouv yaac bungx laangc nyei douc Ziouv nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc yie nyei nzuih porv mengh Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ging-Sou nyei eix leiz. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou oc, Ging-Sou mv buonv naaiv oc, mbuo mienh waac heuc Ging-Sou. Ging-Sou mv buonv sou naaiv oc, yietc zungv naaic se gorngv mbuo zutv zunv gorngv nor, gorngv taux Yesu Giduc. Yiem loz-ngaengc waac oc, Zaangc Diex Tin-Hungh laengz jienv oix paaiv Yesu daaih njoux. Douc waac nyei mienh gorngv Yesu oix daaih njoux. Yiem siang-ngaengc waac biux mengh gorngv Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doh mienh oc. Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Yiem gong-zoh mbuo buatc liuz oc, ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo buatc liuz kuv fienx fai ninh mbuo douc kuv fienx, Yesu hnangv nor zoux nyei njoux zuiz-mienh, ninh mbuo gorngv mbuox mienh. Mbuo buatc oc, Singx Lingh dorh gong-zoh mbuo zoux gong, dorh ninh mbuo fiev oc, fiev fienx daaih biux mengh taux Yesu zoux nyei gong bun taux jiu-baang mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, mbuo buatc taux Yesu Giduc ninh yiem jienv tin-dorngh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Yiem yiemc Ging-Sou naaic biux mengh taux Yesu Giduc, tengx Yesu Giduc zoux zorng-zengx. Hnangv Yo^han Sou da'5 zaang 39 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo qaqv zaah Ging-Sou, laaic Ging-Sou oc, laaic duqv Ging-Sou haih tengx meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Ging-Sou tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gong-Zoh Sou da'8 zaang 35 yiemc, Filipv oc, ziouc jiez gorn longc naaiv deix, naaiv douc Ging-Sou, haaix douc Ging-Sou? Yiem I^saa^yaa wuov douc Ging-Sou gorngv Yesu nyei kuv fienx bun domh jien muangx. Ging-Sou naaic njaaux taux Yesu. So mbuo gorngv mbuo zuqc Ging-Sou naaic njaaux taux, Ging-Sou naaic njaaux taux Yesu. Jienv jiex nyei yietc douc Ging-Sou hnangv yie gorngv, yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc naaiv benx jienv jiex nyei yietc douc Ging-Sou. Yiem douc Ging-Sou naaiv mengh jiex nyei biux mengh taux Yesu, bun mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-ndoqv fai gorngv sienx Yesu naaic hnangv haaix nor sienx. Weic zuqc yiem Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang oc, yiem mv buoqv zingh naaiv Ko^lo^si naaic mbuo buatc taux jiez gorn mbuo gorngv taux ninh mbuo maaih njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc taux ninh mbuo zingh mingh. Bieqc taux ninh mbuo zingh mingh, ninh mbuo mv sienx Yesu se doh mienh. Ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh mbuo mv sienx kuv fienx. Baulo mengh mengh nyei gorngv oc, yiem Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Baulo ziouc mbuox oc, mbuox ninh mbuo mv dungx baaix miuc-fangx, weic zuqc maaih deix ninh mbuo mv zaangc Ziouv, mv zaangc Tin-Hungh, mv zaangc zeix daaih nyei, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc dongh zeiz nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei. M'daaih hnangv Baulo mbuox Lomaa Zingh nor, yiem Ko^lo^si Zingh yaac fih hnangv nyei, mv deix mienh jiez gorn ninh mbuo zaangc fin-mienh. Ninh mbuo mv zaangc dongh zeiz fin-mienh daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv Lomaa Sou oc, ninh mbuo jiez gorn zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv zaangc dongh zeiz nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Baulo mbuox ninh mbuo, mv dungx zaangc fin-mienh, maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Ninh mbuo haiz zien kuv fienx nyei, mv baac maaih mienh daaih njaaux jaav leiz, ninh mbuo jiez gorn muangx, jiez gorn haiz taux, jiez gorn sienx taux. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 yiemc taux 19 yiemc, Baulo mengh mengh nyei gorngv taux Yesu Giduc se hlo jiex maanc muotc, biux mengh gorngv yiem ninh jiu tong caux Zaangc Diex, yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv caux mangc maiv buatc nyei caux jiu-baang, mv deix biei nyungc naaiv Yesu hlo jiex maanc muotc. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 20 taux 23 oc, Baulo gorngv mengh nyei Yesu Giduc hnangv haaix nor haih bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mouz laanh mienh, yie daaih gorngv mv yiemc Ging-Sou naaiv gengh jienv gorngv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv naaiv caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou porv mengh yiem Janx-Gikc waac naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, Baulo gorngv taux mengh nyei gorngv Yesu Giduc hnangv haaix nor bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Horpc hnyouv naaic maaih eix leiz gorngv Janx-Gikc waac naaic benx tiuv, tiuv joux waac oc. Tiuv zinh ndaangc mv horpc, ih zanc tiuv daaih benx horpc mi'aqv. Zinh ndaangc mv maaih jiu tong, ih zanc maaih jiu tong. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh. Gorngv taux zuiz nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, ih zanc mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Tiuv naaic eix leiz, horpc hnyouv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo mangc muonc deix, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, Yesu Giduc hlo jiex maanc muotc. Naaiv yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 yiemc taux 19 yiemc. Mbuo mangc muonc gorngv Yesu hnangv nor hlo jiex maanc muotc. Mbuo mienh nyei waac naaiv gengh mv gaux gorx mv fuqv yiem mv buoqv Ging-Sou nor. Mbuo mienh waac mv gaux gorx liuz nor, yie zuqc longc camv nyei daaih deix baav haih porv duqv mengh deix nyei eix leiz hnangv. Yesu Giduc nyei jiu tong caux Zaangc Diex oc. Da'yietv mbuo mangc taux Yesu hlo jiex nyei maanc muotc naaic hoz dauh. Liuz nor wuov zanc hnoi Yesu Giduc naaic, ninh hnangv nor, Yesu dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex, gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaic camv nyei, mbuo gorngv daaih liuz nor, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh nyei zien eix leiz. Njaaux jaav leiz nyei mienh oc, yiem Ko^lo^si Zingh nyei mienh, ninh mbuo njaaux gorngv Yesu se mv zeiz Tin-Hungh singx Dorn. Baulo gorngv mengh nyei bun cing ninh mbuo buatc taux gorngv Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Fangx zeiv naaiv jienv gorngv bun mbuo hoqc taux mv joux waac nyei eix leiz orqc. Mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh aqv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maaih Tin-Hungh fangx zeiv mv baac mbuo baamh mienh aqv, se mv zeiz maaih dunh yunh nyei fangx zeiv. Sortv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'7 yiemc, Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc mbuo buatc mengh nyei. Mbuo baamh mienh aqv, mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mv baac mbuo mv maaih dunh yunh nyei fangx zeiv. Mbuo haih ginv, mbuo haih gorngv, mbuo haih nzauh, mbuo haih zoux ziex nyungc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei fangx zeiv. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo yaac haih hnangv nor zoux orqc. Mv baac mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei fangx zeiv naaic, cing-nzengc nyei fangx zeiv orqc. Mbuo buatc taux weic mbuo naaic zuiz-mienh, mbuo mv haih maaih ninh nyei cing-nzengc nyei fangx zeiv. Mbuo mv maaih fangx zeiv hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo naaic mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh naaic ninh yiem norm-norm dorngx, mbuo naaic mv haih yiem norm-norm dorngx. Mbuo mv maaih Tin-Hungh fangx zeiv hnangv naaic. Mbuo mv maaih nyungc-nyungc qaqv, Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc maaih qaqv. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, mbuo zanc-zanc goiv jienv yienc. Weic naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih fangx zeiv hnangv Tin-Hungh wuov nor. Mbuo se baamh mienh zeix daaih nyei, mv zeiz doz orqc. Mbuo mv zeiz doz hnangv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv naaic benx doz orqc. So ninh bun mbuo, ninh nyei fangx zeiv naaic ganh nyungc nyei caux mbuo nyei fangx zeiv. Yesu se dunh yunh, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem dongh cor orqc. Naaiv yiem dongh cor ninh maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Maaih eix leiz gorngv ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx caux Tin-Hungh fih hnangv nzengc, caux Tin-Hungh Zaangc Diex. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Bun cing mbuo mangc taux ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh maaih Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx, ninh se Tin-Hungh Singx Dorn. Hnangv mba'hnoi nor, naaiv eix leiz naaic mbuo mienh nyei waac ninh gorngv Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Naaiv naaic yie gorngv waac-fangx naaiv deix baav mbuo gauh bieqc hnyouv deix orqc. Naaiv naaic hnangv deix hnangv wuov mbuo beiv taux mba'hnoi orqc. Mba'hnoi nyei njang naaic mbuo buatc taux ninh yiem mba'hnoi yiem go nyei mv baac ninh nyei njang aengv taux mbuo naaiv daaih mbuo buatc njang nyei orqc. Hnangv mba'hnoi nyei njang aengv taux mba'hnoi nor, Yesu Giduc naaic Tin-Hungh naaic doz. Mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac weic zuqc Yesu doz benx da'baamh mienh. Yesu orqc doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu naaic Tin-Hungh Singx Dorn. Hnangv naaic mbuo buatc ninh orqc, mbuo zieqv duqv Zaangc Diex nyei fiem-fingx, Zaangc Diex nyei juoqc setv. Maaih eix leiz hnangv ninh yietc mou yietc setv hnangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Fangx zeiv naaic hnangv nor orqc, bun mbuo mangc taux. Weic naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'6 yiemc gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Weic naaiv Yesu haih gorngv orqc, mbuo buatc taux doz benx dauh baamh mienh, yiem mbuo mbu'ndongx maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc. Bun mbuo buatc nqaengc nyei, Yesu zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo. Mbuo mienh waac mbuo hnamv taux dorn-hlo nor mbuo hnamv ganh nyungc. Mv baac Ging-Sou nyei eix leiz naaic, dorn-hlo naaic ganh nyungc eix leiz. Dorn-hlo naaiv biux mengh, dorn-hlo naaic mv maaih eix leiz gorngv mbuo yungz daaih wuov nyungc eix leiz, mv zeiz hnangv nor. Yesu zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo naaic maaih eix leiz gorngv ninh duqv zipv njang-laangc, duqv zipv liouh, zipv liouh, duqv zipv orqc nyungc-nyungc dongh Die bun njiec daaih nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, hnangv Hipv^lu Sou da'1 zaang da'2 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'5 zaang da'7 yiemc liuz 13 yiemc. Dorn-hlo naaic mv zeiz hnangv mbuo mienh gorngv dongh cuotv seix ndaangc wuov nyungc eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Yesu naaic ninh mbuo jangx jienv orqc, ninh yietc liuz yiem. Ninh mv zeiz cuotv seix orqc. Dorn-hlo naaic maaih eix leiz gorngv yiem wuov gitv nyei fingx orqc, ninh mbuo Hipv^lu Janx nyei fingx naaic, dorn-hlo se duqv die nzipc nyei buonc orqc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc Yesu Giduc zeix daaih weic ninh ganh, bun ninh ganh eix leiz naaic hnangv nor. So mbuo doqc taux naaiv naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux dorn-hlo nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh mbuo funx taux gorngv dorn-hlo naaic mv zeiz hnangv mbuo nor benx cuotv seix daaih, cuotv seix ndaangc wuov dauh benx dorn-hlo, mv zeiz. Yesu naaic yietc liuz yiem. Mv baac bun cing gorngv nyungc-nyungc ninh zeix daaih naaic weic ninh, bun taux ninh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor. Yesu Giduc orqc, da'nyeic nyungc, Yesu Giduc nyei jiu tong caux zeix daaih nyei lungh ndiev. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 16 yiemc mingh taux 17 gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau maanc muotc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Mbuo buatc taux Baulo gorngv taux buo nyungc. Yiem mv deix i yiemc Ging-Sou nor, Baulo gorngv taux buo nyungc biux mengh taux Yesu gauh hlo jiex zeix daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zoux zeix daaih nyei Ziouv. Yesu gauh hlo jiex zeix daaih nyei ga'naaiv, mv gunv haaix nyungc ga'naaiv fai oc. Da'yietv nyungc oc, Yesu se zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu zeix yiem lungh, yiem ndau, yiem maanc muotc, nyungc-nyungc ninh zeix nzengc. Weic naaiv mbuo gorngv taux gorngv mbuo yiem haaix ndau daaih, ga'naaiv yiem haaix ndau daaih, Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo hoqc taux zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo zieqv duqv zeix daaih nyei Ziouv nyei qaqv. Zieqv duqv zeix daaih Ziouv nyei qaqv, zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv nyei cong-mengh, zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv nyei hatc maaz. Hoqc zeix nyei ga'naaiv naaiv nor mbuo buatc taux, buatc zeix nyei ga'naaiv naaic mbuo zuqc zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv. Zeix daaih nyei maanc muotc biux mengh zeix wuov dauh Ziouv nyei cong-mengh caux wuonh zaang. Mbuo hoqc taux sin zaangc nyei jauv, mbuo gengh hnamv zaaic. Ndaawitv Hungh ninh gorngv mi'aqv, yiem Loz-Ngaengc Waac Ndaawitv ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, ninh, mbuo yiem maa nyei ga'sie oc, ninh zungv hiuv duqv mbuo, ninh zeix mbuo daaih bun mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc. Mbuo mv zuqc gorngv benx, zuqc benx ndie-sai mienh, mbuo benx pou-tong nyei mienh, mbuo mangc taux pou-tong nyei sic hnangv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin daaih gengh mbuoqc horngh gorx, zeix mbuo nyei nqorngv-famv daaih mbuoqc horngh gorx, zeix mbuo nyei mba'nziu daaih gengh mbuoqc horngh gorx, zeix mbuo nyei ga'sie daaih mbuoqc horngh gorx, zeix mbuo nyei jaan daaih mbuoqc horngh gorx mv fungc aqv. Naaiv mv zeiz gorngv haih zuqc bouc cuotv daaih oc. Oix zuqc maaih dauh dongh wuov gengh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, maaih hatc maaz, maaih lingc, maaih qaqv nyei haih zeix daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Kungx ninh gorngv, naaiv mbuo buatc taux, kungx yiem mbuo nyei seix zaangc nor, kungx dongh wuov baac baac ngaengc, kungx baac baac ngaengc mv oix sienx Yesu nyei mienh, ninh mv buatc hnangv. Mv zeiz nor ninh mbuo zieqv duqv nzengc. Yesu naaic yiem ndaangc maanc muotc weic zuqc hnangv nor, maaih camv nyei ninh mbuo baac baac ngaengc Tin-Hungh wuov deix, ninh mv buatc taux hnangv. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'1 zaang 20 yiemc gorngv, yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh hiuv duqv nyei, buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux yiem lomc zaangc nyei mienh, yiem domh ziuh nyei mienh, yiem domh mungv nyei mienh, ninh mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Orqc, ninh mbuo mv oix zaangc zeix wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc mbuo zaangc cuotv liuz mbuo zaangc Tin-Hungh naaic daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Weic naaic orqc, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Maaih deix mienh gorngv yie wuov lomc zaangc mv haiz taux Yesu ni, mv haiz mienh gorngv mbuox taux Yesu naaic nor, ninh mbuo nzuonx seix mingh hnangv nor, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei fai orqc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, zeix daaih nyei yietc zungv orqc, yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx. Ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx ninh zoux naaic, maaih deix mbuo mangc mv buatc orqc, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nor, maaih deix gorngv yie mv buatc Tin-Hungh. Mv baac meih buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh hnangv mbuo mangc mv buatc nziaaux orqc. Nziaaux naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo mangc buatc ndiangx-dueiv orqc, ndiangx-normh dongz mingh dongz daaih, mbuo buatc ziex nyungc daaih mingh mingh daaih daaih nyei, mv baac mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc nziaaux. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic maaih nziaaux nyei. Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux doz, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux sic, ninh buoz-dauh zoux gong, mbuo zieqv duqv naaic nyei. Weic naaiv orqc, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Cuotv liuz naaic mbuo baac baac ngaengc qaqv weic zuqc baamh mienh naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih orqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Mouz laanh mienh yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yiem lomc zaangc mienh ninh mbuo zuqc zaangc nyungc douz gauh hlang deix ninh mbuo. Yiem lomc zaangc mienh ninh mbuo zuqc zoux diuh ndiangx yiem hlang daaih, zorqv ndiangx daaih mborng jienv zaangc fai zorqv ndiangx caengx jienv ga'naaiv yiem mbong zaangc fai zaangc ndoqv zaangc ndiangx zaangc mba'hnoi zaangc zeix daaih ga'naaiv, ninh mbuo zuqc zaangc nyungc gauh hlang deix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngorc zaangc nyungc. Yiem lomc zaangc nyei mienh mv baac hnangv nor nyei. Yiem ih jaax hnoi domh ziuh ninh mbuo yaac ngorc zaangc nyungc nyei, zaangc nyungc dongh gauh hlo deix ninh mbuo. Ninh mbuo sienx gorngv maaih nyungc nyei. Mbuo buatc taux ninh mbuo mv hiuv duqv liuz ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo mv oix zaangc zeix deix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc taux maaih nyungc alien fai ninh mbuo zaangc maaih nyungc yiem ganh norm deic-bung daaih nyei mienh orqc. Mv baac mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv yiem mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh, mouz laanh mienh yaac bun mbuo nyei hnyouv ngorc taux oix zaangc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh naaic mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc maaih norm kuotv kungx jienv nyei. Mv gunv mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv oc, jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa hlo, mbuo mv maaih hnoi buangv cuotv liuz bun Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo zieqv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh, mbuo ngorc taux Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, Yesu hlo jiex, hlo jiex maanc muotc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc zungv bangc Yesu maaih yietv maaih nyeic. Mbuo mienh nyei waac gorngv maaih yietv maaih nyeic nor, mv baac Janx-Gikc waac naaic gorngv bangc Yesu nyei domh qaqv nanv jienv. Se gorngv Yesu mv goux jienv, Yesu mv gunv jienv nor, mbuo gorngv lungh ndiev waaic haic. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv mv gunv jienv aengx gauh waaic jiex. Kungx Tin-Hungh yiem ndaangc maanc muotc, kungx Tin-Hungh nanv jienv yietc zungv, kungx Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh, se Tin-Hungh Singx Dorn, Yesu Giduc. Mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, Tin-Hungh naaic Singx Die, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo gorngv taux Yesu Giduc. Mbuo mangc taux Yesu Giduc da'faam nyungc, Yesu Giduc nyei jiu tong caux mangc mv buatc nyei ga'naaiv. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv, maiv gunv mbuo mangc duqv buatc fai mangc mv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz nyei, fai zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Maaih lingc maaih qaqv naaic gorngv taux fin-mienh oc, gorngv taux fin-mienh. Maaih lingc maaih qaqv naaic gorngv taux fin-mienh oc, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev oc, Ko^lo^si Zingh nyei mienh, ninh mbuo mv oix zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo oix zaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei. Ninh gorngv, O, mbuo buatc maaih nyungc hinc cuotv daaih fin-mienh aqv, mbuo mingh zaangc naaic. Ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc Yesu Giduc zeix nyungc-nyungc daaih, ninh zeix fin-mienh daaih. Yesu Giduc se mv zeiz fin-mienh, mv baac zeix fin-mienh nyei Ziouv. Ninh gauh hlo jiex fin-mienh. Fin-mienh zaangc Yesu. Fin-mienh yaac yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev. Ko^lo^si Sou oc, mbuo buatc taux maaih deix mienh ninh mbuo baaix fin-mienh. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx zoux naaic, mv dungx zoux naaic. Ninh mbuo baaix zeix daaih nyei, ninh mbuo horpc zuqc zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Ih jaax hnoi naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nzuonx daaih zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Yesu Giduc oc, nyei jiu tong caux jiu-baang. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 18 yiemc ninh gorngv, ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, fai mbuo mienh nyei waac gorngv zoux jiu-baang nyei bieiv, fai gorngv zoux jiu-baang nyei ziouv. Weic naaiv mbuo baamh mienh oc, mbuo mv maaih haaix dauh mienh oc haih zoux jiu-baang nyei ziouv, fai gorngv jiu-baang nyei bieiv. Yietc zungv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei ziouv. Jiu-baang, jiu-baang naaic haaix nyungc ninh gorngv? Ninh zoux sin nyei m'nqorngv, dongh jiu-baang nyei m'nqorngv oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, mbuo hiuv duqv naaic oc. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh, jiu-baang joux waac naaic, Janx waac naaic, Janx-Gikc waac naaic gorngv yiem hmuangx heuc cuotv daaih yiem njang nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mietv nyei buoz-ndiev oc, liuz ih zanc mbuo cuotv daaih yiem njang weic zuqc Tin-Hungh se njang. Ninh gorngv jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaiv sienx Yesu mienh naaiv mbuo buatc taux benx oc, mv zeiz gorngv hnangv gorngv naaiv naaic benx nyungc waac-beiv gorngv taux oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic beiv taux ziex nyungc. Beiv taux ziex nyungc nyei naaiv mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv jiu-baang naaic ninh beiv taux maaih Ging-Sou heuc sienx Yesu mienh, fai gorngv jiu-baang mienh zoux haaix nyungc oc, zoux hmuangv doic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, fai gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maaih ziex norm mbuox. Mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, baac benx sienx Yesu mienh, mbuo benx a'ngunc nquaah. Yesu zoux a'ngunc hmei. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo zoux ba'gi yungh, Yesu zoux ba'gi yungh ziouv. Mbuo zoux biauv dorh mienh gomv nyei, Yesu zoux biauv-zaangc gomv mbuo zoux biauv. Mbuo zoux siang-mbuangz, zuov Yesu siang-laangh daaih dorh mbuo. Maaih jiex ziex joux waac nyei gorngv taux sienx Yesu mienh wuov norm fangx. Waac-beiv naaiv gorngv taux hnangv nor, yietc nyungc mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, yietc nyungc waac-beiv dongh jienv jiex nyei waac-beiv se gorngv taux sin wuov joux waac. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo benx sin oc, mbuo benx sin, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu zoux m'nqorngv mbuo benx sin, jiu-baang se Giduc nyei sin. Ziangh jienv nyei sin, sin caux m'nqorngv naaiv beiv taux hnangv nor, sin caux m'nqorngv oix zuqc ziangh jienv doic, yaac oix zuqc bun m'nqorngv gunv, oix zuqc bun m'nqorngv dorh. Zorqv mbuo doqc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 20 yiemc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu nor, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh naaic, ninh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, liuz longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong yiem nzaangc jaax, div ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo, maaiz ninh mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv mienh, mbuo zuqc mbuoqc Yesu, zuqc muangx Yesu nyei waac. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh bun mbuo dauh nor, Yesu Giduc zoux gorn bun sin ziangh jienv, zoux jiu-baang nyei gorn-nyuonh naaic. Naaiv eix leiz hnangv nor, jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic se yiem Yesu. Hnangv E^fe^so Sou da'yietv zaang da'feix yiemc gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Yesu ginv mbuo daaih ndaangc ninh zeix lungh zeix ndau. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv, o, mbuo ganh sienx hnangv. Mv baac ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh zungv ginv mbuo daaih. Ninh heuc mbuo, ninh koi mbuo nyei hnyouv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo zipv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh haih mingh sienx. Cuotv liuz Tin-Hungh ken, Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken mbuo, mv maaih haaix dauh haih nzuonx daaih lorz ninh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, ndaangc zeix lungh zeix ndau ninh zungv ginv mbuo daaih. Maaih leiz gorngv mbuo zungv yiem Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh hnamv gorx mbuo, ninh heuc mbuo nzuonx daaih sienx mbuo ninh. Yesu ginv mbuo ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh bun mbuo maaih ziangh maengc. Ninh siev ninh nyei maengc weic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh weic ninh. Yesu Giduc dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh nor, mbuo mienh waac gorngv hnangv nor gorngv, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Maaih eix leiz gorngv oc, ninh yietc zungv daic mingh nyei mienh, aengx nangh daaih nyei mienh, yietc zungv daic liuz aengx nangh daaih nyei mienh oc, Yesu zoux hlo jiex, hlang jiex, zoux gorn wuov dauh. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo haaix zanc qiex dangx ih zanc oc, qiex dangx ih zanc, Ging-Sou gorngv jienv mengh qiex dangx ih zanc, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh caux Yesu yiem. Sorng mv sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx wuov zanc hnangv, ninh mbuo sin leih ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo mingh yiem yiemh gen mi'aqv. Maaih domh zuonx nqaeqv jienv, maiv maaih haaix nyungc haih nzuonx. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, liuz mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih. Liuz mbuo nyei sin dongh mbuo biopv jienv fai mbuo zangx jienv oc, sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, Yesu dongh zoux da'yietv jiex dauh mv daaih gorngv daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo buatc taux ninh zoux dongh hlo jiex, hlang jiex, zoux gorn bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Gong-zoh mbuo buatc liuz zoux zorng-zengx. Ninh mbuo se haih benx gong-zoh. Gong-zoh naaic ninh mbuo zuqc buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Yesu Giduc oc, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 19 gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih. Mbuo mienh nyei waac naaic, nzunc baav mbuo gorngv Tin-Hungh nor, mv baac nzunc baav mbuo gorngv Yesu nor. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv deix baav mbuo mienh nyei waac naaic, deix baav zorngv mbuo mv hiuv duqv Janx nyei waac nor, mbuo doqc naaic mbuo mv hiuv duqv ninh gorngv taux haaix dauh oc. Mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh nor, maaih deix gorngv, maaih dauh gorngv Tin-Hungh, maaih deix gorngv Yesu, maaih deix gorngv Singx Lingh. Mbuo jangx jienv oc, Janx nyei waac Tin-Hungh naaic, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Ninh mbuo maaih juoqc setv fiem-fingx fih hnangv. Ninh mbuo buo dauh benx yietc dauh nor, mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc, juoqc setv fiem-fingx maaih nzoih. Weic naaiv oc, Yesu da'nyeic nyungc, Yesu bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo mangc longx mv yiemc Ging-Sou, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 20 taux 23 yiemc. Yesu hnangv haaix nor liuc leiz bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 20 yiemc taux 21 gorngv, ninh yaac longc, ninh gorngv ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic bun meih mbuo leih Tin-Hungh go caux ninh zoux win-wangv mi'aqv. Yesu nyei mauv oc, Yesu nyei mauv, Yesu nyei mouz deic naaic oix bun maanc muotc duqv caux ninh horpc hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mv oix haaix dauh zuqc mietc, oix ninh mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, mv zeiz laanh laanh mienh ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo haih ginv. Tin-Hungh ninh zeix ziangx nyungc-nyungc, ninh buatc longx nyei oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh hiuv duqv Tin Deic Douh Sou. Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang 31 yiemc, Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc. Juqv hnoi ninh zeix ziangx liuz, siec hnoi ninh mangc taux buatc nyungc-nyungc gengh longx haic. Longx haic oc, mv baac mv lauh hnangv. Mbuo buatc taux mv lauh hnangv baamh mienh ninh mbuo baamz zuiz. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv huingx nyei oc biouv meih nyanc duqv nzengc. Oc, buatc haaix zungh biouv nzueic fih hnangv nyei, mv baac mv zungh biouv naaic meih mv dungx nyanc, weic biux mengh gorngv meih oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Liuz mbuo buatc taux oc, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo haih ginv muangx Ziouv nyei waac, fai gorngv ninh mbuo haih ginv muangx mienv nyei waac. Mbuo jangx jienv oc, mienv ninh doix-dekc Tin-Hungh, liuz zuqc Tin-Hungh zunc ninh cuotv yiem tin-dorngh njiec daaih oc. Wuov nzunc hnoi naaiv, mienv naaic ninh zoux dauh domh njang-laangc jiex nyei fin-mienh. Yiem wuov tin-dorngh naaic ninh mbuo maaih buo laanh domh njang-laangc nyei fin-mienh. Oc, maaih Gaa^maa^li^en oc, maaih mbuo buatc taux Lucifer oc, maaih mienv nyei hungh. Liuz mbuo buatc taux maaih ganh dauh oc, nyei nor yie jangx duqv ninh mbuox. Maaih Michael oc, Mi^kaa^en, mbuo mienh waac Mi^kaa^en. Zoux buo dauh naaiv benx wuov domh fin-mienh nyei jien. Mv baac yietc zungv fin-mienh naaic dongh wuov duqv njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh, duqv nitv fatv jiex Tin-Hungh wuov dauh fin-mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei, se Lucifer. Ninh nyei eix leiz naaic ninh nyei mbuox heuc njang-laangc wuov dauh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh buatc Tin-Hungh nyei, buatc fin-mienh zaangc Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ninh yiem hnyouv hnamv gorngv, yie mv baac oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, yie mv baac oix hnangv Tin-Hungh nor. Ninh hnyouv hnangv nor hnamv, hnangv ninh mv gorngv cuotv, mv zoux cuotv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh hnamv nyei sic. Liuz mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc oc, Tin-Hungh zunc ninh cuotv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh oc, ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh aqv. Mv baac yietc nyungc ninh haih zoux naaic, ninh haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh. Tin-Hungh mbuox mv doix mienh oc, heuc mv dungx nyanc, nyanc nor meih daic aqv. Liuz mienv gorngv mbuox ninh, nyanc mv daic lorqc. Mienv gorngv mbuox m'doix mienh, nyanc mv daic lorqc. Naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hnangv Tin-Hungh nor, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, dauh doix mienh oc, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nyei waac. Mbuo buatc taux baamh mienh baamz zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi Ging-Sou gorngv zuiz linc jienv mingh yietc doic jiex ziex doic. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux. Zuiz bun cing oc, bun cing gorngv mbuo buatc taux zuiz bun cing gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux liuz zuiz hnangv, ninh mbuo zuqc mingh bingx, zoux liuz zuiz ninh mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go. Liuz zoux liuz zuiz hnangv, ninh mbuo mv maaih jiu tong, zuiz nqaeqv cing-nzengc Tin-Hungh caux mbuo zuiz-mienh. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh paaiv ninh Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh njiec daaih njoux. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv, bun maanc muotc haih duqv njoux, haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux ninh. Mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv mingh ziec. Hnyangx-hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec. Saeng-kuv nyei nziaamv mingh ziec naaic, gomv jienv zuiz hnangv. Ih hnyangx ziec liuz, dieh hnyangx oix zuqc ziec, aengx mingh ziec jienv mingh. Mv baac mv deix nziaamv naaiv bun cing gorngv saeng-kuv oix zuqc daic liuz, ninh mbuo nziaamv gomv jienv zuiz, mv baac mv haih mietc zuiz. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac, Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz se daaih haih njoux mbuo zuiz-mienh, buangv nzengc baamh mienh se daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv oc, doz mienh oc, ninh yiem tin-dorngh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih njoux mbuo, daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Ninh nyei daic, ninh nyei nziaamv liouc cuotv oc, daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 2 gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh naaic se duqv Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh. Duqv Yesu ginv ndaangc zeix daaih, ndaangc zeix lungh zeix ndau ziouc Tin-Hungh zungv ginv ninh mbuo daaih, dongh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu nyei mienh. Ndaangc Ko^lo^si jiu-baang mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei, ninh mbuo zoux nyei hnamv nyei waaic sic. Ninh mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go, ninh mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor, dongh mbuo yiem zuiz coc naaic, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yietc zungv naaic dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, ih jaax yaac fih hnangv oc. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv nyei, zoux nyei naaic benx waaic nyei sic, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Ninh mbuo zoux nyei benx Tin-Hungh win-wangv. Weic naaiv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo se daaih haih zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Se gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo hnamv nyei dorngc Tin-Hungh, naaic ninh mbuo mv haih gorngv ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yo^han Sou 3 zaang 19 yiemc taux 20 gorngv, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv. weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv ninh nyei nziaamv, tengx liuc leiz bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. E^fe^so Sou 2 zaang 16 yiemc gorngv, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo benx Tin-Hungh win-wangv, ih zanc oc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic baamh mienh ganh ninh mbuo zungv benx win doic, mv baac weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo benx yietc norm hmuangv doic. Baamh mienh ganh mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong haih duqv horpc hnyouv hnangv. Weic naaiv ninh gorngv Yesu longc haaix nyungc, naaic nyei waac, Yesu longc haaix nyungc bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Ko^lo^si Sou 1 zaang 20 yiemc ninh gorngv, ninh longc ninh nyei Dorn, ninh Dorn yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv se weic Giduc nyei orv sin zuqc daic, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv benx mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Yesu oc, Yesu longc ninh nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Nziaamv naaic biux mengh taux fangx. Nziaamv naaic mbuo gorngv taux, maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo nyanc sic hnaangx, mbuo gorngv naaiv beiv taux Yesu nziaamv, mbuo lorqc gorngv taux Yesu nziaamv. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv Yesu nyei nziaamv nyei zien eix leiz naaic hnangv haaix nor. Nziaamv naaic biux mengh oc, fangx gorngv taux gorngv zuoqc nyei eix leiz. Nziaamv naaic biux mengh fangx gorngv taux gorngv zuoqc nyei eix leiz, fai ziec nyei eix leiz. Naaiv hnangv nor, zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic nziaamv oix zuqc liouc cuotv, saeng-kuv oix zuqc daic, benx ziec nyei fai gorngv benx zuoqc nyei eix leiz, dorh naaiv mingh zuoqc. Bun mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac nyei fangx oc. Sortv mbuo doqc loz-ngaengc waac fangx, mbuo buatc ninh mbuo longc saeng-kuv mingh ziec. Ziec fai zuoqc nyei fangx naaic yiem loz-ngaengc waac, mbuo buatc yiem 1 Bide Sou 1 zaang 18 yiemc taux 19 gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh zuoqc. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx nyei, maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Yiem loz-ngaengc waac ninh longc saeng-kuv ziec, longc saeng-kuv zuoqc, mv baac zuoqc hnyangx, zuoqc hnyangx, zuqc zuoqc hnyangx. Mv baac yiem siang-ngaengc waac, Yesu Giduc dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh zuoqc mbuo. Ei Ging-Sou njaaux naaiv jienv gorx, yie oix mbuo muangx longx deix, mv deix Ging-Sou nyei eix leiz oc. Ei Ging-Sou njaaux nor, zien-zien nziaamv se maiv maaih oc, mv zeiz gorngv lengc jeiv haaix nyungc. Maaih deix mienh gorngv Yesu nziaamv nor, laaic duqv gorngv gengh mbuo baamh mienh nyei nyungc nziaamv nyei, laaic duqv gorngv, o, mbuo maaih nziaamv nyei, Yesu nyei nziaamv liouc cuotv, weic zuqc ih zanc mv maaih Yesu nziaamv nyei oc. Mv baac Yesu nyei nziaamv, mbuo mienh gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih deix mienh laaic duqv gorngv gengh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux fai oc. Naaic ninh mv zeiz gorngv taux gorngv pou-tong mbuo baamh mienh nyei nziaamv tengx mienh nzaaux, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv taux zien-zien oc, mv zeiz gorngv taux mbuo zien-zien duqv baamh mienh nyei nziaamv, mv baac gorngv taux Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo naaic, buatc taux benx fangx oc, fai gorngv benx waac-beiv gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong. Eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv oc, mbuo buatc taux Yo^han Sou 6 zaang, se gorngv mbuo mv nyanc nyei orv, mv hopv nyei nziaamv, mbuo mv maaih buonc yiem tin-dorngh. Yesu hnangv nor gorngv oc. Naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc nyanc orv hopv nziaamv, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc sienx Yesu zoux ziangx nyei gong. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac naaic, saeng-kuv nyei nziaamv liouc cuotv naaic, maaih eix leiz gorngv saeng-kuv daic mi'aqv, dorh mingh ziec, dorh mingh oc, mbuo buatc taux mv daaih gorngv dorh mingh fiqv oc. Ninh mbuo sienx gorngv naaic hnangv nor, zoux ziangx mi'aqv hnangv nor. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc taux benx fangx, benx waac-beiv gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv nzoih zunh aqv. Yesu ninh zoux ziangx gorngv nzoih zunh aqv, it is finished. Ziangx mi'aqv. Mbuo sienx kaux weic naaiv mbuo buoqc zaangc nyei hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo norm hitv kuonx hnoi oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih 6 hnoi 7 hnoi ninh hitv. Liuz I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo 6 hnoi zoux gong, 7 hnoi hitv. Ih zanc maaih mienh sienx Yesu mienh ninh mbuo corc mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv, o, mbuo dingh gong hnoi, dingh gong hnoi, dingh gong hnoi naaic, a'hnoi oc, benx dongh wuov I^saa^laa^en Mienh yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo hitv nyei ziangh hoc, Sabbath. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo hitv yiem Yesu zoux ziangx nyei gong. Naaiv naaic jienv gorx, se gorngv mbuo hoqc Ging-Sou mienh mbuo zuqc hiuv duqv naaic, mbuo hitv yiem Yesu zoux ziangx nyei gong, mv baac mbuo buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei hnoi, dongh ih hnoi naaiv oc. Naaiv gengh jienv gorx, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei eix leiz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zaangc hnangv nor mi'aqv. Mv baac oc, naaiv benx fangx sienx Yesu mienh, mbuo sienx gorngv Yesu daic div mbuo, ninh zuoqc mbuo, ninh njoux mbuo. Ih zanc naaic maiv haih duqv zien-zien nyei nziaamv nzaaux mbuo, mv baac Yesu zoux ziangx nyei gong, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh zoux nyei gong naaic div taux mbuo. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, Baulo mbuox taux Lomaa Zingh oc, haaix dauh sienx Yesu oc, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic mbuo sienx kaux daaih gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo oc. Mbuo mienh nyei waac dorh naaiv daaih benx gorngv, mv baac zien eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec mingh wuov douc aqv. Naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 22 gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Yesu zuqc daic. Se gorngv Yesu mv daic, ninh mv haih zuoqc mbuo. Weic naaiv Yesu oix zuqc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Buangv nzengc doz naaic ninh se haih njoux mbuo. Buangv nzengc baamh mienh naaic se haih daic weic mbuo. Naaiv jienv gorn, mv deix sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor. Maengc oc se yiem nziaamv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, maengc se yiem nziaamv. Nziaamv liouc cuotv biux mengh gorngv maengc zuqc daic. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Sorng mbuo zunv zunv yiem mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Hnangv naaic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh daic weic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei orv sin zuqc daic weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac weic dorh mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei. Weic naaiv mbuo mienh waac faan daaih gorngv, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic, maaih eix leiz gorngv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zipv Yesu zoux ziangx nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov zanc hnoi Zaangc Diex Tin-Hungh mangc mbuo orqc, nor buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc zuiz-mienh mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv baac mbuo zuiz-mienh haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv weic zuqc mbuo bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong, mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, bun mbuo bieqc hnyouv nqaengc nyei. Yesu bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mouz deic hnangv nor. Yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 22 gorngv, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic weic mbuo? Zoux haaix nyungc Yesu njoux mbuo oc? Weic oix bun mbuo, Yesu naaic ninh nyei domh mouz deic se oix bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic haaix nyungc oc? Weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh nyei nza'hmien, Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo zoux cing-nzengc, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Zuiz-mienh haih souv cing-nzengc Tin-Hungh nyei nza'hmien weic mbuo sienx kaux Yesu, weic Yesu zoux nyei gong. Cing-nzengc naaic, mbuo mienh waac ninh gorngv, weic dorh meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc. Cing-nzengc joux waac eix leiz naaic, cing-nzengc nyei simv nqoi zuiz fai leih nqoi zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc. Naaic benx mbuo simv nqoi zuiz, mbuo leih nqoi zuiz, liuz mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se sienx Yesu mienh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh, weic sienx kaux Yesu oc, zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc, fai gorngv duqv Yesu oc, duqv sienx kaux Yesu oc, duqv Yesu zuoqc nzuonx nyei mienh, Zaangc Diex buatc Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, naaiv cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei waac gorngv imputation of righteousness. Mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv. Maiv maaih uix, ninh gorngv mv daaih gorngv zoux cing-nzengc, mv baac maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnangv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac, naaiv dorh loz-ngaengc waac nyei eix leiz daaih bun mbuo mangc taux. Weic naaiv Ging-Sou naaic camv nyei, mbuo gengh zuqc doqc Ging-Sou nyei. Mbuo haih doqc wuov deix mbuo doqc, mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx oc. Liemh loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec naaic, dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv dongh wuov oc, maiv maaih dorngx daanh, fai mbuo mienh waac gorngv hnangv Saauv Mienh Sou 6 zaang 14 gorngv, longc maiv maaih waaic fangx nyei ba'gi yungh gouv weic buov ziec. Maiv maaih waaic fangx nyei ba'gi yungh, ninh gorngv ziec oc, weic fiqv zuiz, caux dauh maiv maaih waaic fangx nyei ba'gi yungh gouv ziec weic jiu tong. Mv gunv gorngv ninh mbuo weic haaix nyungc ziec Tin-Hungh oc, weic jiu tong ziec fai ni, weic fiqv zuiz ziec fai ni, weic haaix nyungc baac ninh mbuo zuqc longc saeng-kuv maiv maaih waaic fangx. Maiv maaih waaic fangx. Yesu, ba'gi yungh dorn, dongh maiv maaih dorngx daanh. Hipv^lu Sou 9 zaang 14 gorngv, Giduc kaux yietc liuz ziangh jienv nyei Singx Lingh zorqv ninh ganh zoux maiv maaih dorngx nqemh nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn, dunh yunh nyei ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Duqv cing-nzengc nyei Ziouv njoux mbuo. Eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv cing-nzengc nyei Ziouv njoux meih mbuo, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc, fai gorngv duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc Bide ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, meih mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc. Naaiv benx mbuo sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux nyei sic oc, mv daan hnangv mbuo gorngv nyei waac, mbuo ziangh nyei maengc nyungc-nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh win-wangv. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo gengh zuqc goiv yienc. Goiv yienc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Mv zeiz loz nyei jiex nyungc baav. Haaix nyungc yie oix guangc deix, yie oix simv deix, yie simv zauc nyungc-nyungc dongh loz nyei mv horpc Tin-Hungh nyei wuov deix, mbuo manc-manc manc-manc guangc jienv mingh. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih guangc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mbenc mbuo nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, mbuo zuqc ziangh ei tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz, eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv Yesu bun maanc muotc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei zorng-zengx yiem wuov Ko^lo^si Sou 1 zaang 23 yiemc gorngv, mv baac meih mbuo oix zuqc gan longx, mbuo zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx bungx guangc dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se meih mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zungv zunh buangv lungh ndiev maanc mienh, duqv maanc mienh muangx, bun maanc mienh muangx. Yie, Baulo, yaac zoux kuv fienx nyei bou. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv oc, mv zeiz laanh laanh mienh, naaiv naaic jienv gorx mbuo muangx longx naaiv, mv zeiz laanh laanh mienh, fai gorngv mbuo mienh gorngv dauh dauh mienh, mv zeiz laanh laanh mienh ninh mbuo heuc Yesu nyei mbuox, ninh mbuo duqv njoux. Mv zeiz laanh laanh mienh ninh mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox, ninh mbuo duqv njoux. Mv zeiz laanh laanh mienh gorngv yie mbuo benx Yesu nyei mienh, ninh mbuo duqv njoux. Weic zuqc Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu ganh gorngv, Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 7 zaang 22 mingh taux 23 ninh gorngv, taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv ninh mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi. Naaiv mv daan gorngv pou-tong nyei jiu-baang mienh. Mv deix naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yie mbuo naaic, yie mbuo haih zunc mienv cuotv nyei mienh. Yie mbuo naaic, yie mbuo zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux naaic nyei. Naaiv mv zeiz gorngv pou-tong nyei hnangv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo gengh lengc jeiv zoux nyungc mienh. Mv baac Yesu gorngv, Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Bun cing gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, ninh zoux Ziouv. Mv baac zoux Ziouv naaic zuqc maaih mbiuv gorngv meih nyei maengc naaic gengh maaih ninh zoux Ziouv nyei fai? Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Ninh, ba'gi yungh zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv, ba'gi yungh Ziouv yaac zieqv duqv ba'gi yungh. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, gorngv, Ov, yie benx Yesu mienh, mbuo duqv njoux aqv. Mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv mbuo nzamc deix waac liuz mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc maaih mbiuv gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei. Zien-zien sienx Yesu mbiuv naaic, mbuo gan jienv ba'gi yungh Ziouv, mbuo haiz ba'gi yungh Ziouv nyei. Haaix nyungc benx zien-zien nyei mbiuv oc? Mbuo naaic taux oc, haaix nyungc benx zien-zien nyei mbiuv taux sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh? Baulo tengx mbuo dau yiem naaiv oc. Baulo gorngv zien-zien nyei mbiuv taux sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Zorng-zengx gorngv taux sienx Yesu mienh hnangv nor, ninh gorngv, da'yietv, gan longx mbuo sienx nyei doz. Ei jienv Ging-Sou ziangh, ei jienv Ging-Sou zoux, gan longx Tin-Hungh nyei waac, yietc nyungc mbiuv. Da'nyeic nyungc, liepc gorn-ndoqv wuonv. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor, Yesu njaaux yiem Matv^tai Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, se hnangv maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, maaih domh sic domh nziaaux, maaih wuom-laangc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, borngz domh nziaaux wuom-loc guaqv daaih, mbuo nyei biauv mv mbaang, mbuo nyei maengc mv mbaang oc. Weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei maengc yiem jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz mv baac mv ei jienv zoux nor, maaih sic taux mbuo maengc nor, biauv lomh-lomh nyei mbaang. Mbuo mangc gaax yietc nyungc mbiuv oc, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv mv wuonv? Liepc gorn-ndoqv yiem Yesu nyei waac fai mv zeiz? Da'faam nyungc oc, mv dungx guangc meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Hnangv deix Ko^lo^si Zingh nor, ninh mbuo mv zaangc zeix daaih nyei Ziouv. Ninh mbuo mv zaangc zeix ninh mbuo daaih Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv mingh baaix fin-mienh. Guangc maiv lamh hnamv oc, guangc maiv lamh hnamv kuv fienx, bun cing gorngv mv zeiz zien-zien sienx. Mienh haih sienx Yesu mienh naaic mbuo mv haih bieqc mv haih cuotv oc. Se gorngv Tin-Hungh njoux meih daaih nor, Yesu gorngv, haaix dauh yiem nyei buoz-zaangc orx, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc kuonx naanc fai maaih mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv mbuo cuotv Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orx, mbuo mv haih ndortv mbuo njoux en. Mv baac se gorngv maaih deix mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh naaic, Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv zeiz zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Yo^han Sou 8 zaang 32 gorngv, Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Gorngv taux guangc liuz kuv fienx oc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 19 gorngv, Naaiv deix win-wangv ninh mbuo cuotv mingh mv baac ninh mbuo maiv za'gengh benx mbuo nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo za'gengh mbuo nyei mienh oc, benx mbuo nyei mienh, ninh mbuo corc caux mbuo yiem, mv baac ninh mbuo cuotv mingh ziouc bun cing ninh mbuo maiv haih, ninh gorngv ninh mbuo maaih, ninh gorngv ninh mbuo maiv maaih yietc dauh zeix mbuo nyei mienh. 1 Yo^han Sou 2 zaang 19 ninh gorngv, Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh oc, meih leih go kuv fienx, fai gorngv meih cuotv naaic, naaic mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Sienx Tin-Hungh mienh naaic maiv haih bieqc cuotv nyei. Mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei oc, bieqc diuh jauv mingh naaic maiv haih cuotv ganh diuh jauv aqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc kauv, oix zuqc kauv oc, oix zuqc zaah mangc nyei. Hnangv butv-zoih mienh nor, Yesu heuc ninh kauv taux naaic, ninh gorngv, O, ninh butv-zoih haic, ninh mv oix guangc, ninh mv oix siev jienv deix zungv, ninh za'naaic mv benx yiem oc, hmien soh-sox nyei biaux mi'aqv. Mbuo gengh zuqc kauv nyei. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc saauv taux mbuo nyei ziex nyungc nyei, saauv taux mbuo nyei maengc gorngv naaiv gengh jienv nyei fai oc. Yiem ganh norm deic-bung naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, ndortv ninh mbuo ndeic, ndortv ninh mbuo ndau, ndortv ninh mbuo gong, ndortv ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo zuqc kauv taux naaic gorngv yie gengh sienx nyei fai. Mbuo baaux nzung mbuo hungh hec gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie oix zunv dingc hnyouv, maiv maaih haaix dauh mingh yie yaac gan mingh, baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc yiem wuov nzaangc. Mbuo haih gorngv baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc nyei oc. Mbuo gorngv baaux naaic maaih camv nyei, mv zeiz hnangv nor. Baamh gen naaic ninh mv guangc nqa'haav oc. Baamh gen daaih daaih yiem wuov ndaangc, ziepc nzaangc jaax yiem nqa'haav nqaang hnangv oc, corc tor jienv deix ziepc nzaangc jaax hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv mbuo tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv gunv gorngv mbuo daux gaux fai mbuo zoux mbuo nyei sic fai nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux naaiv guangc kuv fienx nyei mienh, Baulo gorngv naaiv kuv fienx zunh buangv lungh ndiev. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc, naaiv mv zeiz gorngv norm-norm dorngx mienh zuqc haiz nzengc aqv. Mbuo mienh waac naaiv benx Janx nyei waac naaic, ninh gorngv taux naaic hnangv nor, zunh kuv fienx gormx lungh ndiev naaic, mv zeiz gorngv norm-norm dorngx yiem naaiv gorqv lungh ndiev gorqv naaic buangv nzengc, mv zeiz oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv, mingh gormx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Mingh gormx dauh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Baulo ganh zoux kuv fienx nyei bou. Mbuo buatc oc, Baulo ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh zoux kuv fienx nyei haaix nyungc, ninh gorngv ninh zoux kuv fienx nyei bou. Tin-Hungh paaiv ninh zoux bou mingh lungh ndiev tengx mienh douc kuv fienx, bun dingx laaih nyei mienh, bun yiem hmuangx nyei mienh, yiem zuiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv bungx nqoi. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Maaih camv nyei naaiv baamh gen ninh gorngv taux, o, yie zoux jiu-baang nyei haaix nyungc fai. Baulo ninh gorngv ninh zoux kuv fienx nyei bou, bun ninh oc mbuo duqv Tin-Hungh oc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh nyei gong naaic mbuox mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv naaiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv mbuo nyei mouz laanh mienh nyei gong, mv zeiz Baulo ganh nyei gong hnangv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv oc. Mbuo horpc zuqc naaic nyei waac hnangv nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor dau dongh mbuo duqv haiz nyei kuv fienx ndongc naaiv mbuoqc horngh nyei sic. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic, Yesu gauh hlo jiex maanc muotc. Yesu bun maanc muotc duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo zuqc hnangv nor dau. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux kuv fienx nyei bou. Yie naaic gaax mbuo, meih mbuo nqa'haav laai jiex wuov nzunc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mbuox ganh laanh mienh taux kuv fienx dongh haaix zanc? Se gorngv meih mbuo duqv zipv kuv fienx, zien kuv fienx ei Ging-Sou nor, mbuo zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo gem mv jienv, bingx mv mbueiz kuv fienx. Mbuo hiuv duqv zien-zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo bingx mv mbueiz dongh ninh mbuo sienx nyei. Ninh mbuo mv haih gorngv yie bingx jienv yie sienx nyei, mv oix gorngv mbuox mienh hiuv duqv, mv zeiz oc. Ninh mbuo bingx mbueiz gem jienv kuv fienx yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux kuv fienx nyei bou, weic douc kuv fienx bun mienh, bun ninh mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnangv naaic, yie mbuo zoux Giduc douc fienx nyei mienh, ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo. Yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baulo ninh gorngv, yie tov meih mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Setv mueiz yiem mbuo nyei maengc naaic haaix ndau? Nqa'haav laai jiex nzunc oc, mbuo maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv. Mbuo hnangv nor tov ninh mbuo, mbuo hnangv nor kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh nyei gong se mbuox mv gaengh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih mbuo ganh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv fai? Se gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mbuo haih mbuox mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo ganh mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo mv haih mbuox mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ndaangc ninh nzuonx seix, ninh mbuo zaih mi'aqv oc. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo maaih muoz-doic camv gorx yiem ganh norm deic-bung. Norm-norm buoqc zaangc yie douc liuz doz, yie zuiz bun ninh mbuo muangx. Hnangv ih hnoi oc, douc baac doz, yie hnamv jienv gorngv yie zuiz bun zoqc zoqc 100 laanh mienh muangx. Weic zuqc naaiv kuv fienx gengh jienv gengh jaaix gormx fungc aqv. Haaix nyungc yie mv haih bun yie muoz-doic cien-ceqv ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, yie haih bun ninh mbuo muangx kuv fienx weic ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jaaix jiex jienv jiex yie haih bun ninh mbuo, yie zuiz bun ninh mbuo liuz. Muangx mv muangx yie mv hiuv duqv. Bungx mbu'ndoqc nyeiz daaih bun yie, mv duqv ninh mbuo muangx mv muangx mv hiuv. Naaic yie mv haih gunv ninh mbuo muangx mv muangx oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo zatv daaih gengh zueiz jienv nor muangx, deix baav ninh mbuo muangx mv dien, muangx nzung hnangv fai mv muangx doz fai yie mv hiuv duqv. Mv baac yie nyei gong oc, yie oix bun ninh mbuo weic zuqc yie mbuo mv juangc guoqv, yie mv haih gorngv hmien doic hmien, mv baac yie haih zuiz dongh yie njaaux taux kuv fienx bun ninh mbuo zipv, haih zipv, haih zieqv duqv, gorngv ninh mbuo qiemx zuqc naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv dungx gorngv, o, mienh nzuonx seix yaac mv guen taux mbuo, mbuo duqv mingh tin-dorngh naaiv nongx haic, mv zeiz oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo gengh zuqc cau fiem taux, cau fiem taux dongh mv duqv yietc liuz nyei maengc, mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hoqc taux deic nyuoqc, mbuo gengh jorm hnyouv mbuox taux hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux haaix ndau baac se gorngv mienh bun qangx yie, mv gunv yie haaix norm dorngx baac, se gorngv ninh bun qangx yie taux 10 buon nyei dorngx oc, yie ndongc haaix zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc gorngv taux Tin-Hungh jauv nduqc nyungc jienv nduqc nyungc jaaix hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei jauv naaic mv maaih nyungc jienv maiv nyungc jaaix yiem naaiv seix zaangc. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx, mbuo hnamv daaih haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, mbuo hnamv daaih haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc. Jienv fai jaaix naaic, mienh hnangv nor zoux taux, mienh hnangv nor zipv fai mv zipv taux Yesu Giduc. Naaiv jienv jiex jaaix jiex. Mienh caux Yesu Giduc duqv horpc hnyouv fai mv duqv horpc hnyouv, jienv jiex dongh naaiv aqv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo gengh zuqc jorm hnyouv, mbuo gengh zuqc maaih passion, zuqc maaih compassion. Mbuo gengh zuqc maaih hnyouv mbuox mienh, mbuo yaac zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv mbuox taux ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo maaih ziex nyungc qangx oc, mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv daaih caux mbuo nziaauc fai ni? Mbuo maaih camv nyei oc, maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh leih go Tin-Hungh, maaih deix ninh hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo leih go Tin-Hungh fai ninh mbuo sienx pien mingh fai maaih ziex nyungc. Mbuo zuqc longc qangx caux ninh mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc gorngv nyinh gorngv nyouz buangh wuic buangh waac nyei. Gorngv mingh gorngv daaih mbuo zuqc gorngv ninh mbuo mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv mbuox taux ninh mbuo. Gorngv taux gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo nyei gong oc, mbuo mbuox ninh mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc. Yie mbuo gengh hnangv haaix nor dau, Ziouv aac, meih nyei en gengh longx gormx fungc aqv. Meih paaiv meih nyei ndoqc Dorn yiem gorn dauh doix mienh zoux zuiz hnangv. Meih laengz jienv paaiv meih Dorn daaih njoux yie mbuo. Mienh zuov ziex doic mienh, zuov ziex cin hnyangx mienh. Mv baac 2000 hnyangx jiex daaih naaiv, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu aac, laengz jienv gorngv ninh mv lauh aengx, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, mv lauh aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh. Yie mbuo zuov duqv 2000 hnyangx maaih deix. Yiem ninh hnangv nor laengz liuz taux ih zanc aqv, yie mbuo yaac zuov jienv. Deix baav yie mbuo zuov jienv, yie mbuo qiex dangx wuov zanc, ih zanc ziouc yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc Yesu mv gaengh daaih, yie mbuo qiex dangx, yie mbuo nyei lingh wuonh yaac duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei sin oix zuqc biopv njiec ndau fai zuqc zangx jienv, mv baac yie mbuo yaac zuov jienv gorngv maaih hnoi Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, yie mbuo lingh wuonh aengx caux jienv daaih. Yie mbuo nyei lingh wuonh aengx duqv gapv yie mbuo nyei sin, duqv siang-sin dongh mv haih daic nyei sin. Zaangc Diex, Yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx gormx fungc aqv. Weic naaiv Zaangc Diex hnangv Baulo mbuox taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nor, yie mbuo tengx Giduc, tov meih mbuo caux Giduc horpc hnyouv. Yie mbuo buatc mienh yie mbuo zuqc gengh jorm hnyouv nyei mbuox ninh mbuo, gengh tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, tov Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo m'zing haih nqoi daaih buatc kuv fienx, bun yie mbuo haih koi nqoi yie mbuo zuiz daaih, bun yie mbuo maaih qaqv, maaih daamv, maaih buonv zeic, weic yie mbuo hnamv ninh mbuo daaih liuz yie mbuo mv gamh nziex gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh yiem ninh nyei nza'hmien, bun mbuo baamh mienh orn-lorqc, bun lungh ndiev mienh orn-lorqc. Yesu zoux njang dorh jauv, bun hmuangv nyei mienh mangc buatc, haih singx jiex ganh muangx Ziouv, haih singx jiex zuqc ganh Ziouv. Yesu gengh hlo haic, caux yie baaux Yesu gengh hlo haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hlo haic, doix jiex doix fih hnangv. Ziangh hoc se yiem mingh daaih, jiez gorn yaac zoux setv mueiz, jiez gorn yaac zoux setv mueiz. Ziouv mbuo dauh benx yietc dauh, singx Diex singx Dorn